Цоги нужеца абула къватӀире араб мехалъ, руччаби къачӀалин, рокъор къачӀан рукӀине нижее щоларо. ХӀайваналищ тӀорачӀого телел квинищ гьабиларел къватӀире унеб мехалъ гурони нижее къачӀазе щоларо, рокъор къачӀазе ккани служанкаби къваригӀуна цере хӀалтӀизе, руччабаз кьолеб буха. Гьабги бугеб жо буха, рокъо чӀужуялъ шубайищ ретӀилеб, цинги калбокал ругел, цинги туфлабищ ретӀилел, сапожкайищ ретӀилел, цинги цоги-цоги интересный жалищ ретӀилелха. РетӀизе рес гьечӀелъул руччабазе ретӀел босанищ, обязательно руччаби къватӀиги риччазе ккола. Амма гӀарабаз руччаби рачуна, живгоги цадахъ рекӀун, машинагун ралъдал-рагӀалдеги рачуна, жалго жодотӀаго, дове авлахъалдеги рачуна, чанареги рачуна, мегӀер гӀалахалдеги рачуна, заграницаги рачуна. Амма росги чӀужуги цадахъ рукӀуна параби. Лъицаниги щибниги жо абулареб хӀалалда, черчиясул мекъа бер балагьулареб хӀалалда. Нилъерги росабаз чӀужуялъе шубаги ритӀизе бокьун батани, каврохъаби хьитаги ритӀизе бокьун батани, месед гӀарацги базе бокьун батани, гьейгун цадахъ машиналъулги ретӀун а, жагьаннамалъул кӀалахъеги а, заграницаги а, жиялго риччаге.